Alhamdulillah, adlaw ini, yari kitaniyu nagtipun, ha karna' laung ta amu in sin paghula'-hula' sin duwa kaanakan. Na manjari Utu' Al-Kaisir, misan da kumuan wasiyat ha upu'-upu' Utu', tumtumun mu in adlaw ini, hati niya in harapun mu parkala' dakula'. Amu in pag-iyanun laung ta nikah. Hati niya amu in paghula'-hula', paghambuuk sin usug iban babai. Dahun mu in asawa mu, sumujud magmabuga' pa Tuhan. Hinduan mu siya, sin amun dahun mu siya sumujud pa Tuhan, magmabuga' pa Tuhan, mag-agama. Karna' amura tuud in maharap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magmanyata ka dunya iban akhirat. Itu ang isa. Ikaw na bihaun in tanggung jawab, responsible, amu in asawahun mu ini, in sakaula-ula in kabudjang niya, in siya iyupiksa sin maumaas niya, piyatatamung, piyapakaun, bihaun, kiyawa' mu siya pa lawm lima niya, sakaula-ula, piyuas mu siya dayn ha maas niya, ikaw in tanggung jawab, responsible magdihil sin pagiyanun napaka kaniya. Atu. Hati niya, in asawa mu yaun, lasahun mu. Biya' sin lasawan mu ha baran mu. bihaun, utu' ay Kaiser, ha adlaw ini, ha waktu ini, ha bulan, ha tahun ini, ubus na in kawalihan, kiyapagwakil na sin hambuuk tau maas sin kitaniyu, yari ha daig ku, ha. In tungud pa amu in kakasi mu, hi Haji Irma, piyapagbana na kaymu, sarta' piyagmaupakkatan sin usba waris mu iban usba waris niya, labay dayn ha hukuman sara' sin Allah iban sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Taymaun ku in nikah nasabbut halal kamu karuak, insya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. أوصيكم عباد الله وبنفسي بتقوى الله. Insya Allah. Insya Allah.